Bore da i chi gyd, a bore da i pawb sy'n ar Zoom hefyd. Croeso cynnes i chi gyd ar gwasanaeth y bore yma, a'r yna sy'n ar Zoom. Mae nifer o bethau da fi sôn am gyhoeddi bore yma. Cwrdd gweddi nos Iau yn y capel yma am 7 o gloch. Mae yna fore coffi ar Zoom wedi drefnu gan Felicity Cleves bore dydd Mawrth am 11. Cysylltwch â Felicity os chi eisiau rhagor o wybodaeth. Bore dydd Mercher am 9:10 yn Caffi Fresco, Knowlton Street. Mae Felicity wedi trefnu paned a sgwrs wyneb i wyneb bore dydd Mercher. Mae cwrdd cwarter cyfundeb Dwyrain Morgannwg nos Fercher, Mai 15 am 7:07 yn yr hwyr, yn capel Tabernacl Efalisa. Mae hwnna'n wyneb i wyneb, so does ddim link Zoom, so mae croeso i bawb i'r gwasanaeth hynny sy'n lawnsio ymgyrch dementia gyfeillgar undeb yr eglwys annibynnol. So mae croeso cynnes i bawb yn ni. Mae'n astudiaeth feibledd bore dydd Mawrth yn Tabernacl Porthcawl am 10 o gloch y bore, neu ar Zoom bore dydd Gwener am 9:10. Os chi eisiau ymuno ar Zoom, awnewch chi sôn wrth y Gweinidog os gwelwch yn dda. Mae cyfarfod sefydlu, jyst i'ch atgoffa chi, mae'r cyfarfod sefydlu yn Gweinidog ar y 9 o Fehefin am 6 o gloch y hwyr yma yn Tabernacl Pen-y-bont. A dwi'n deall bod angen i'r merched i aros ar ôl yr Oedfa heddi i drafod rhai o'r trefniadau. Hefyd mae yna gyngerdd gyda côr Tabernacl a côr o Ffrainc nos Wener yma am 7 o'r gloch yma yn y capel. Dechrau am 7, mae'r tocynnau'n 8 bunt, allwch chi brynu tocynnau wrth y drws, a mae'r elw mynd at y pel Wcrain, so os chi medru dod, dewch chi gefnogi os gwelwch yn dda. Ac hefyd, roedd na wasanaeth cymorth Cristnogol yma nos Fercher dwi'n deall, a jyst i adael chi wybod, gasglwyd 352 o bunnoedd y noson hynny. A dwi'n meddwl dyna'r cyfan. Oes rhywbeth arall? Na, oce, diolch yn fawr i chi. Bore da. Hyfryd iawn eich gweld chi unwaith eto. Newid batri dwi, gyda llaw. Ia, croeso iawn i chi i'r gwasanaeth. Un cyhoeddiad arall hefyd, mi na Sian gofyn o sona, gyhoeddiad arall ac edrych arna i. Dangos faint ydw i'n gwrando ar y cyhoeddiadau. Wythnos nesa, mae o lawr yn y Koinonia hefyd. Mi fydd na wasanaeth undebol ym Porthcawl, a hynny am chwarter wedi 11. Felly fydd na ddim gwasanaeth yma, mi fydd na wasanaeth undebol ym Porthcawl. A cyfle i chi gael hufen ia ar y prom ym Porthcawl wedyn. Efallai allan i gyd fynd i nôl hufen ia gyda'n gilydd. Mond un sgwp i fi, gofiwch. Ond ia, yn ôl yn Harfar hefyd, mae'r wedi goleuo'r ganwyll. Ac ia, gadwch chi ni felly droi at weddi o heddwch i'r byd, ac mae hwn yn dod o lyfr amser i Dduw, coleg am heddwch y byd. Holl alluog Dduw, fy nhonell pob meddwl o wirionedd a hedd, enyn ynghalon pob dyn wir gariad at heddwch, ac ath holl ddoethineb byr a heddychlon arwain y rhai sy'n ymgynghori dros genhedloedd y byd. Fel yr hyrwyddir dy deyrnas mewn tangnefedd. Hyd o'n i lenwi'r y ddeia ar y gwybodaeth o'th cariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A gadwch chi ni droi at yn hemi nesaf, sef emir rhif 10 a 13.
Wrth ddyfod Iesu ger Defron, diolchwn yn yr oedfa hon, am da ddewid rasol di i fod ymhlith y 2 neu 3. Ac yn y blaen am i'r rhif 13. Fel y gwelwch chi ar y sgrin, daw'r darlleniad heddiw o actau pennod 1 ar 15, adnodau 9 i 15. Ymddangosodd gweledigaeth i Paul i noson, gŵr o Facedonia yn sefyll ac yn ymbil arno a dweud, "Ty drosodd i Facedonia a chymorth ni." Pan gafodd ei weledigaeth, rhwysom gynnig ar fynd i Facedonia ar ein hunion, gan gasglu mai Duw oedd wedi ein galw i gyhoeddi'r newydd da iddyn nhw. Ac wedi hwylio o Troas, eithaf mae'r union hynt i Samothrace a thrannoeth i Neapolis, ac oddi yno i Philippi. Dinas yw hon yn rhanbarth gyntaf Macedonia, ac mae'n drefedigaeth Rufeinig. Buon yn treulio rhai dyddiau yn y ddinas hon, ac ar y dydd Saboth, eithaf y tu allan i'r porth at lan afon, gan dybio fod yno le gweddi. Wedi eistedd, dechreusom lefaru wrth y gwragedd oedd wedi dod ynghyd, ac yn gwrando o'r oedd gwraig o'r enw Lydia, un oedd yn gwerthu porffor o ddinos Theatria, ac un oedd yn addoli Duw. Agorodd yr arglwydd ei chalon hi, i ddal ar y pethau yr oedd Paul wedi ei ddweud. Fe bedyddiwyd hi a'i theulu, ac yn odeisyfodd arnom gan ddweud,
Os ydych yn barnu fy mod yn credu yn yr arglwydd, dewch i mewn ac arhoswch yn fy nghartref, a mynodd yn ein cael ni yno. Diolch o galon am darlleniad yna ar ein cyfer ni y bore yma. Gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am i'r rhif 721. 721. O'na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegru mywyd i wasanaethu Duw. Ac yn y blaen, 721. Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiwyn tad yn efal a sanctaidd, da ni'n diolch i ti am y cyfle i droi atat ti mewn gweddi.
Da ni'n gofyn i ti arglwydd i ddod i orlifon bywyda ni. Fel y gwnes di gynt i'r rhai daeth o'n blaena ni. Da ni'n diolch i ti am y darlleniad wnaethon ni i ddarllen gyda'n gilydd rwan. Hanes yr apostol Paul yn mynd i Philippi. Ac yn dod at yr afon yna, lle oedd pobl yn gweddio gyda'i gilydd. A merch o'r enw Lydia yn rhoi bywyd i ti. Mi rwy ti arglwydd yn agor dyfreichiau yn cofleidio ni yn dy gariad di. Fel y gwnes di i Lydia. Mi rwy ti'n bywhau ni ath ysbryd glân ac yn harfogi ni gyda dy nerth di. Ac heddiw yn fwy nag unrhyw adag, da ni'n gofyn i ti yn adfywio ni. A roi ni awydd newydd i weddio ac i dyfu y mywyd Crist. Fel unigolion, fel eglwys. Gofynnwn ni'r ysbryd glân weithio'n yn plith ni wrth i ni barhau i rannu cariad a gobaith gyda'n cymunedau. A da ni'n gweddio dros y rhai sy'n dy wasanaethu di o fewn yr eglwys, sydd yn tystio i ti yn mywyd y byd. Ac wrth feddwl am y rhai hynny sydd yn dy wasanaethu di ac yn tystio i ti, mi rydyn ni hefyd yn meddwl am unigolion, am Gristnogion, am bartneriaid gyda ni ar draws y byd sydd yn ei chael i'n anodd, a hynny oherwydd erledigaethau. Y rhai hynny sydd yn cael i'n anodd i ddod at ei gilydd fel cymuned o Gristnogion, fel teulu. Ond ei bod hi'n anodd iddyn nhw ddod at ei gilydd, mae ffydd nhw arglwydd yr un mor gryag a fuodd o. Cristnogion yn dal ati o ddifri i dy gyhoeddi di ac i rannu dy gariad di gyda eraill. A ni'n arglwydd yn dod i diwedd wythnos cymorth Cristnogol. Da ni'n diolch am yr wythnos a fu. Am weithwyr cymorth Cristnogol, am bartneriaid cymorth Cristnogol, ac am bawb a fuodd mor ddiwyd yn casglu arian ac yn cynnal digwyddiadau i godi arian i gymorth Cristnogol yn ystod yr wythnos. A da ni'n gweddio arglwydd dros y rhai sydd yn dioddaf. Y bobl mae cymorth Cristnogol a'i partneriaid yn ymwneud â nhw. Yn cyrraedd cymunedau sydd yng nghanol tlodi a newyn, y rhai sydd yng nghanol peryglon, rhyfel a therfysg. I arglwydd ysbryd bywyd ar foca ni i weithio dros heddwch a chyfiawnder yn y byd. Ac wrth feddwl am ein byd ni, am unigolion ar draws y byd, mi rydyn ni hefyd y dod yn agosach at adra. Ac yn gweddio dros y rhai hynny rydyn ni'n gwybod amdanyn nhw sydd yn wael, mewn ysbytai neu yn eu cartrefi.
Yn gofyn i ti lapio nhw'n gynnes yn dy gariad di y bore yma arglwydd. Gad iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb di. Gad iddyn nhw brofi'r heddwch, y gobaith a'r goleuni nefol hynny rwy ti yn ei gynnig. Gad iddyn nhw wybod eu bod nhw'n rhan o deulu Crist. Ysbryd sanctaidd yw tyrd ato ni. Ia, i orlifon bywyda ath gariad, a thoniau, a dangnefedd. Yn nhw'n harglwydd Iesu Grist. Yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwnnw rwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gneler dewyllus, mae gys yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Mae gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am i'r rhif 740. 740. Arglwydd Iesu arwain fenaid, at y graig sydd uwch na mi. Graig safadwy mewn tymhesloedd, craig a ddeil yng ngrym y hi. Ac yn y blaen, 740.
Ond mae'r Beibl yn llawn straeon byddwn ni hailadrodd i'n cysylltu ni gyda'n bywyd Cristnogol. Y bobl hynny, efallai cymeriadau yn y Beibl sydd yn hysbrydoli ni. Os gynnach chi eich hoff gymeriad yn y Beibl? Da chi'n colli marcio os da chi'n mynd deud Iesu Grist? Os gynnach chi hoff gymeriad? Ruth? Ie. Pedr? Sacheis? A sa chi, da chi hoff o ddringo coed yn amlwg? Rwy'n arall efo hoff gymeriad? Martha? Ie. Mae yna gymaint o gymeriadau allan i troi atyn nhw. Joseph, Moses, Daniel, neb yn mynd i ddweud Nebiwchadnezzar o bosib. Ond pam da ni'n meddwl am ferched yn y Beibl, dim ond 5 i 8% o'r merched yn y Beibl sy'n cael ei henwi. Ac efallai, a ydy hynny'n deud rhywbeth am y cyfnod wrthyn ni. Ond dyna pam mae mor bwysig yn bod ni'n dod at gymeriad fel Lydia bore yma. Wrth edrych ar y darlleniad yn eithon ni i ddarllen yn gynharach, rydyn ni'n cychwyn gyda gweledigaeth Paul. Mae Paul yn cael gweledigaeth i fynd i Macedonia. Ac os da chi'n meddwl lle mae Macedonia, fan'na. Na ci. Dwi'n gweithio. Dyna ni. Diolch Dyma'r. Ia, yng ngogledd gwlad Groeg, fel tasa hi heddiw felly. Ac i ddinas Philippi yn y gogledd yn y fan honno. Ond fe dderbyniodd Paul y weledigaeth yma. Ac bod yna ddyn wedi ymddangos i Paul i ymbil arno fo i ddod i helpu fo. I ddod i helpu fo i rannu'r neges. I ddod i helpu fo i sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, fe nath Paul nath o ymgymryd ar daith cenhadol yma gyda Silas. Ac chi'n gwybod, fe eithon nhw ar unwaith i rhan yma o'r byd. Rwan, wrth gyrraedd y ddinas yma, yn ôl y sôn doedd na ddim synagog yn agos at y ddinas. Ac mae prin iawn oedd y synagoga. Ac fe roedd y gyfraith Iddewig yn deud fod angen 10 iddew i ffurfio synagog. Yn gwrs, dwi'n rhyw fath o gwrym. Ond dyna oedd y rhaid cael, ac o bosib nad oedd na 10 iddew oedd yn ofni'r arglwydd i sefydlu yr eglwys yma felly, y synagog. Ond roedd Philippi'n ddinas cosmopolitan iawn, dyna ddyn nhw'n ei ddweud. Fe yna gymaint o wahanol grefydda yn rhan o'r ddinas yma. Ac roedd yna golofna mawr wrth i chi ddod i fewn i'r ddinas. Oedd yn deud mai mond crefydda sydd wedi chydnabod gan y ddinas oedd yn cael bodoli o fewn y ddinas. Wedyn, os ydych chi yn dod ar ryw grefydd gwahanol nad oedden nhw'n gwybod amdano fo, yna ydych chi'n torri'r gyfraith. Ac felly, o'n i dydy hynny efallai'n esbonio pam o'n rhai yn mynd tu allan i'r ddinas i addoli ac i gynnal cwrgweddi yn ogystal. Ond ro na llawer o iddewon yn byw yna, fel mae'n cael ei ddeud yn y testun. Profiad gorau ges i oedd pam o'n i'n mynd allan efo cwem i bapa gyn i newydd. Ac o'n i wedi teithio rhyw 23 awr ar yr awyren. So o'n i wedi gofio stopio mewn wahanol lefydd ac o'n i di blino, reit, ac
rhyw awr a hanner wedyn o'r maes awyr i'r gwesti. A preino ni wedi rhyd ymhen ar y gobennydd, croc ar y drws. A dyma person dweud, hello sir, please could you come with me? Hwna swnio fath o bo fi'n Calcutta fel mae'n drwg i ni. Ond ia, nath y person yma ofyn i fi ddod hefo fo. A o'n i'n gwybod mai o'r eglwys oedd o. Fi ddechrau meddwl bod o'n ddyn hollol ddiarth, felly. Ond ia, athyn ni fewn i'r car, a nathyn ni ddreifio am ryw awr drwy dinas Port Moresby. Ac o'n i'n meddwl, gwybod dwi eisiau gwneud ydi cysgu. Ac nath o fynd â fi i ryw eglwys lle o'na grŵp o bobl ifanc yn cyfarfod. A be o gennyn nhw oedd cwrgweddi. Ac roedden nhw eisiau gweddio drostau. Yn gweddio mod i wedi cyrraedd y wlad a fydd y wlad yma, a fydd y daith felly, yr ymweliad yma mynd i fod yn, bod yna fendith Duw a bod yr ysbryd glân yn mynd i fod hefo fi. Ac mod i wedi blino, ac o'n i'n meddwl, eich sa hwn di gallu gwneud tan bora fori. Eto, mi roedd o'n brofiad arbennig felly. A mae yna lun, na chi, ohonyn nhw. O'na band a bob dim yn y cwrgweddi yma yn rhoi croeso. Mae o bosib cwrgweddi wedi mynd i rhywbeth diarth iawn i ni fel pobl, fel Cristnogion. Ac eich bod hynny rhywbeth i wneud hefo yn dyddiau ni. Ond ia, doedd o ddim yn rhywbeth diarth i'r eglwys fora. Oherwydd, lle bynnag oedd cyfle i addoli ac i ymuno gyda'i gilydd ac i rannu cymyn y swper yr arglwydd, roedden nhw'n gwneud hynny. Dim os lle oedden nhw ac yn rhai i gilydd yn aml iawn. Ond ia, y cyfle i ddod ati gilydd, cyfle i dystiolaethu, cyfle i sôn am eu profiad nhw, i sôn am be mae Duw wedi gwneud yn eu bywydau nhw. Un o'r bobl hynny oedd wrth lan yr afon pan ddoth y Paul i'r cwrgweddi yma wrth lan yr afon oedd Lydia. Ac bob dydd roedd Lydia yn mynd i'r lan yr afon gyda gwragedd eraill i addoli ac i weddio. Ac roedd hi'n gwybod bod angen cyfoeth ani hi, sydd yn fwy na cyfoeth materol ond yn gyfoeth ysbrydol. Roedd hi'n gweld yr angen felly i'w cael ei bwydo yn ysbrydol. Ac dyda ni ddim yn gwybod os oedd Lydia o linach Iddewig, ond yr hyn ydym ni yn gwybod ydy ei bod hi wedi troi at Iddewiaeth beth bynnag, achos roedd hi yn addoli Duw. Gyda'r gwragedd yma wrth lan y llyn felly. Ac mi roedd hi yn berson busnes hefyd. Roedd hi'n berson busnes. Roedd hi'n gwerthu dillad porffor, neu defnydd porffor felly. Ac oedd o'n ôl y sôn yn cael ei gwneud fod y dŵr yn yr afon yma, yn y ddinas yma, yn arbennig felly, ar gyfer creu y lliw porffor yma. Ac unai fyddan nhw wedi dod o ryw gregyn, y lliw porffor, neu wedi dod o floda. Mae yna bobl yn dadla ynghylch â hynny. Ond ia, fe naeth i ffortiwn yn gwerthu'r defnydd porffor yma. Ac yn amlwg, roedd hi'n wraig fusnes adnabyddus, cyfoethog a llwyddiannus. Ac yn ôl y testun, mi oedd ganddi hi, wrth gwrs hefyd, dŷ a gweision yn gweini arni hi, sydd yn dangos ei statws hi o fewn y gymdeithas yna. Dyma be mae'r testun yn dweud wrthyn ni. Wrth wrando, hynny ydy, wrth i Lydia wrando ar Paul yn rhannu, agorodd yr arglwydd ddrws i chalon hi. A dyma hi'n ymatab i neges Paul. Cafodd hi a rhai eraill o'i thi bedyddio, a rhoddodd wahoddiad i ni i aros yn ei thi.
Os da chi'n derbyn mod i wedi dod i gredu yn yr arglwydd, meddai, dewch chi aros yn fy nghartre fi. A llwyddodd i'n perswadio ni i wneud hynny, medda'r apostol Paul. Mae dau beth pwysig yma'n hyn, sef y ddau drws. Y gyntaf drws i chalon hi, ac yna drws lletygarwch. Pan randawodd ar Paul yn siarad am Iesu ar lan yr afon, fe nath i dderbyn Iesu Grist yn arglwydd ar ei bywyd hi. Ac fe agorodd Lydia i chalon i dderbyn yr arglwydd. Fel arwydd o'i ffydd newydd, fe gafodd ei bedyddio hefyd. Ac maen nhw'n dweud mai dyma'r tro cyntaf yn Ewrop i berson cael ei bedyddio. Tro cyntaf yn Ewrop i cael ei bedyddio. Ac fel arwydd o'i ffydd hi, o bosib, ni nath i gyffes yn deud beth oedd wedi digwydd. All y sleid ymlaen chydig bach o fanno fan do. Chi'n gwybod beth sy'n dod ydych chi? A chi ymlaen i chydig bach. Mae hwnna'n dod ar gyfer lletygarwch nes ymlaen. Ond, pan agorodd, o bosib mai dyma'r tro cyntaf i berson cael ei bedyddio ar dir Ewrop, felly. Ac be mae hi'n neud ydy, oherwydd i ffydd personol, mae'n mynd i ddeud wrth eraill. Mae hwn hefyd yn rhywbeth sydd wedi mynd yn ddiarth iawn i ni yn ystod y blynyddoedd diwethaf, ydy rhannu'n tystiolaeth ni. Deud be mae Iesu Grist wedi wneud yn ein bywydau ni, jyst rhannu, gael sgwrs am yn ffydd ni. Mae hwn yn rhywbeth dwi'n ei drysori'n fawr yn yr astudiaeth feiblaidd ar hyn o bryd. Hynny ydy, o amgylch y bwrdd, gyda cwpanad o goffi, da ni jyst yn trafod be mae'r adnodau yn ei olygu i ni, ynde. A mae yna foment hyfryd iawn yn fanna, lle da ni yn agor ac yn rhannu bethau. Oherwydd bod drws i chalon ni wedi cael ei agor, mae hynny'n arwain i ddiagor drysau eraill. Mae'n arwain i agor drysau eraill. Drws lletygarwch. Mae Lydia yn ôl sôn yn fodel o be ydy gwasanaeth a lletygarwch yn benodol. Yn rhoi croeso i eraill. Doedd Lydia, hyd y gwyddon ni, ddim yn abod Paul na Silas. Ac eto, oherwydd fod Cris bellach wedi meddiannu chalon hi, mae hi'n estyn allan mewn cariad. Mae hi'n gwybod ei bod hi wedi ei charu. Un o'r adnodau fyddai'n troi ato hyd ydy cyntaf Iowan 4. Ffrindiau anwyl, gadwch i ni garu'n gilydd am fod cariad yn dod oddi wrth yw. Dyna yw gwraidd yn cariad ni. A beth am yr adnod yma o Hebreaid 13:2 hefyd sydd yn dangos arweiniad Duw yn y bywydau ni. Peidiwch stopio'r rhoi'r arfer o roi croeso i ddieithriad yn eich cartrefi. Mae rhai pobl wedi croesawu angylion i'w cartrefi heb yn wybod. Oherwydd yr hyn mae Cris wedi gwneud troston ni, yr ydan ni'n caru. Yr ydan ni yn estyn allan mewn croeso. Dim ond wrth i mi ddisgwyl yn y cyntedd yma na bore yma, fi ges i neges a newyddion yn dod i'n ffôn i. Eto yn dwyn y geiriau Rwsia. Y geiriau hynny lle maen nhw'n dal i wthio yn Donbass. Yn dal i ddefnyddio'r bomiau carped yma. Maen nhw'n yn ei galw. Y dinestr llwyr dal ar ei meddyliau nhw. Yn ymateb ni i hynny, ydy ymateb mewn cariad ac i groesawu, ynde. Be ydy lletygarwch? Be ydy rhoi croeso?
Gewch chi fynd i'r sleid nesaf rwan. Un o'r cyfresu dwi wrth y modd hefo ydy y ficer o dibli. Pwy sydd wedi gweld y ficer o dibli yma? So rwy'n ddim yn licio ficer o dibli? Mae'n rei hwyr o'n os da chi ddim, beth bynnag. Ond ia, un o'r, dwi llond bol o chwerthin pam ydw i yn gwylio y ficer o dibli. Ac mae yna un golygfa lle mae Geraldine yn cael croeso i 2 pobl i fwyta cinio nadolig. Ac dim yn licio gwrthod. Dwi'n gweld yn hun chydig bach yn y ficer o dibli. Yn y ffordd mae'n ymddwyn hynny ydy, cyn i chi feddwl am beth eraill. Ond ia, yn licio dweud na, ynddo. O, dewch am ginio dolyg efo ni. Iawn. O, dewch am ginio dolyg efo ni. Iawn. A mae'n mynd o un i'r llall yn bwyta'r cinio nadolig yma. A mae yna olygfa ni'n bwyta y sprouts yma'n does. Ond mor ddoniol ydy hwnna, dangos lletygarwch ma bobl. Dangos lletygarwch yn rhoi croeso i Geraldine oherwydd dyn nhw ddim isio iddi fod ar ei phen ei hun dros y nadolig. Dyna ydy'r olygfa yna mewn gwirionedd. Estyn allan mewn cariad ynddo. Ac bod Geraldine yn cyrraedd adra yn mynd, mae dal i fita. Ond ia, peidiwn ni a stopio yr arfer o roi croeso i bobl. Ydyn ni'na hefyd heddiw yn dangos concern, yn agor i'n cartrefi, yn calonna i'r rhai mewn angen. Dwi'n gwybod bod y banc bwyd lleol yn werthfawrogol iawn o'r casgliad a mi dwi wrth y modd pob mis yn gweld cymaint mae'r eglwys yma'n gyfrannu at y banc bwyd. Nid yn unig gyda tynia bwyd, ond hefyd yn ariannol. Un peth rydyn ni'n neud i ddangos yn croeso ac i ddangos yn cariad. Mae'n wythnos yn dod i ddiwedd i wythnos cymorth Cristnogol. Mae'r rhoi ydyn ni'n ei wneud ar gweithredu ddim yn digwydd jyst oherwydd bod ni eisiau bod yn bobl dda. Jyst achos bod ni eisiau bod yn bobl neis. Dim dyna pam da ni'n gwneud o. Y rheswm pam da ni'n gwneud o ydy oherwydd bod yn calonna ni wedi agor i Grist. Oherwydd rydyn ni wedi agor drws gobaith, y cariad a lletygarwch. Gan mai dyna yw yn galwad Cristnogol ni. Be bynnag newch chi'r un o'r lleia o'r rhain i mi y gwneithwch, medde Iesu. Ia, da ni newydd gannu yn do. O'na bawn fel yr Iesu yn llawn awyddfryd pyr, i helpu plant cofidiau ac esmwythau cyr. O'na bawn fel yr Iesu yn maddau pob ryw fai, roedd cariad yn y marchwys o'i galon e'n ddidrai. O'na bawni fel yr Iesu. Ac onid dyna yw esiampl Lydia i ni y bore yma. Lydia yn esiampl i fod yn Grist debyg. Yn esiampl i ni o beth yw gwir gwasanaeth ffyddlon i'r arglwyddes i Grist. A lletygarwch Cristnogol. O'na bawn fel yr Iesu yn llawn a weddfryd pyr. Mwyn i enw. Amen. Mae gadwch chi ni droi at yn hemyn olaf, sef emyn rhif 388. Ac mae yna lot o ganu ar gyfer, dwi'n gobeithio bod gennych chi ddigon o wynt yn eich megin i ganu yr emyn yma. A'r Halleluia hefyd yn y cytsgan. Ac rwy'n yn deithio i mai Halleluia ydy o'n nid Halleluia, os da chi eisiau canu da. Wedyn,
O na bendigedig fyddor Iesu, yr hwn sydd yn ein caru, ein galw o'r byd am prynu ac yn ei waed ein golchi yn eiddo iddo ei hun. Emyr rhif 388. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân y byddai gyda chwi oll. Amen.